Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa taalar rahámot loi aré Allah ye dase beggúnore, ze ze decót asé hé decót, Arkanor bútore óite, Bangladesh, India, Indonesia, Malaysia, ze ze decót asé, Allah subhanahu wa taalar rahámot loi aré Allah ye gom raikké buli acá gorír, ferecani, musibotore, ocántire Allah ye dur gorouk. Hár biyarimmare Allah ye dase céba gorouk, musibotore dur gorí douk, ferecanire dur gorí douk. Allah bade añárattú duniyair maze ar kiyé nai. Beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala ye onorá dase fottí ezzone nizor right olla, mozlum maa boinainor right olla, Arkanor zominor maze kiyamot aiyé fán Islam zinda táibolla. Mosjid modorasa dase ehón dase bon ói giyé de, mosjid modorasa, hoborostan añárar dada dadi baf dadar. Añárar dase Arkanor zomin, añáralla ek sára zaga duniyair maze honikka Arkan bade. Hé zaga zomin olla zedún bái ainde mashallah báfa sinta gorór. Allah subhanahu wa taala onorá jazakumullah khair, Allah jaza háin nosib gorouk. Mor bazi ókkol, fura duniyair maze e Ruáingga olla hodin de théng ottóle dase meçi sára koum duniyair maze eggúa dahá zar de. Ar honikka nai. Kiyólla? Añárar Ruáingga ar Ruáingga ye dase nakodoror gorór zoriya, ezzon ezzon dase ducmoni gorór zoriya, ezzon ezzon dase zulum gorór zoriya, zin niki zalem, terrorist, military terrorist Mog, Buddhist Mog, Napi Haiya Mog, Agura Funa Mog, Agura Funa dase Napi Haiya Borma military, iíne dase aijja Islam de tolla dase añárar dase zulum gorí dase aijja dase. Keéngorí goijjé añárar zulum? Nizor Ruáinggare Ruáingga dase tabbe banai di, dalal banai di. Dhoór dhoór dase ouda diyaré MI tabbe. Maada dase, fara maada dase, ukóta banai, kutta banai, cíkiriri banai, kutta ókkol dase banai banai. Nizor koumor áte dase, koumor áte dase zulum goráite goráite akérottú dase eddúr maze loi ainné de. Ze Ruáingga dase, hé decor maze dase thaim ansa boni dase, hé decot dase asóli bacanda óiyaré dase táki baade hítarare, añárare. Akérottú dase e Ruáinggare Ruáingga lagai di, zalem terrorist Mog adde terrorist military. Ruáinggare akérottú sifir gorí aré dase akérottú dase Bangali kaád dhora diya, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aijja ze niki báca Mog ókkol dase, Sri Lankattú, Tibbokottú, Indiattú, Bangladecóttu, fottí decóttu dase Mog zaiyaré dase, hé zagaré dase, Ruáinggare dase mari mari hótom gorí gorí, militaryr power loiyaré dase, Moge dase. Héçe dase Ruáinggare dase kini kini dalal tabbe banai. Ruáinggare dase nissó nabut hótom gorí. Aijja dase hé Ruáingga dase duniyair kuna ba zaga, zaga ba zaga, fottí decór maze Ruáingga dase bekari adde. Aijja dase zulumor cikar. Fottí zagar maze Bangladecót só, Indiat só, fottí decót hondilla zulumor maze, Arkanor bútore inde zulumot, zulumot, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aijja nizor decór maze Arkanor bútore dase gór bari báñgi, fura diyaré dase Ruáinggar, Ruáinggar dase refuji banaiyaré dase Bormar bútore raikké, Arkanor bútore raikké fottí zagat. Aijja dase hé Ruáinggare dase Bangali buli hoiyaré dase Bangali kaád dhora di. Ruáinggare dase aijja dase NVC kaád dhora diyaré dase. Ruáinggare dase aijja dase nissó nabut gorí dase akérottú dase sibir banai dase. Bangladecór maze dase haçi mari dase durai diyé de. Aijja no, e zalem terrorist military, terrorist Borma, terrorist Mog. Beca beci dase Ruáinggar uore dase, aijja dase, añára Islam diyan Allah dase, beca beci naforot adde, beca beci hingsa adde, beca beci dase, añárar uore dase, Ruáinggar uore beca beci dase, zulum endilla, zulum endilla, zulum hoibar hót nai. Hín aijja no, 1942-or bout agala da 70, 80, 90 bosór ban. E Ruáinggare dase ze zulum goijje, Ruáinggar bútore dase 70, 80 bosór, 90 bosór ze maincé niki bos faiyé, tara hoibar tara Ruáingga, Arkanor bútore zara barabar fúddonto dase cánti no fa. Ocánti musibot, 24 gónta kuli sana, esim biddan, folana, dosana, tarfore dase tabbe dalalor zulumor zoriya dase, azo fúddonto dase. Ziba niki dase Bormar terrorist military dase, ziba niki plan loiyaré dase, goijjíl, hé plan híba de asé, aijjó foijjonto de asé, Mog bagire de asé, lagai diyaré de asé, Rohingyar Arkanore de háli gorai bade ze kessú naki Rohingya inore de asé ódode. Cótor mazé de asé ódode 50 zon, 60 zon de asé, tabbe banai de asé, aijjó foijjonto de asé, e Rohingyare de asé, Rohingyare de asé ódode moloi mastor hínore kiniyaré de asé ódode, zin niki de asé manúic tabbe ókkol kiniyaré de asé, aijjó foijjonto de asé kessú Rohingya asé, zinore de asé, ze zulum ókkol gorer aijjó foijjonto dhak, mak, folana, dazana, uggúa guru zogarai no fare, kessú ekkán gorí no fare. Rohingyar de asé ódode fara fara de asé, Rohingyar tabbe ókkol dalal ókkol banai di de asé, inore de asé ódode nissá nabot, ocánti, ferecani, musibotot asé din de asé, hon halotot din uore Allah bade honikka honi fare. Arkanor bútore asé din bazi ókkol. Yar bade fura duniyait zaga ba zaga asé din de asé. Fottí decót asé. Uggúa gór baile ek din, dui din, tin din eri. Aijja de asé hoi bosór man, 60, 70 bosór man de asé, maincóttu ki bodda cai no, oinno decót zin niki añáráre sahara diye. Allah subhanahu wa taala de asé, añáráre de asé sahara dibolla Allah subhanahu wa taala kobul gorí louk. Fottí zone de asé, ze ze decót asé, hé decór de asé nizam kanunore de asé ehtaram gorí, izzot gorí de asé. Añára de asé, hodún de asé, gorba boni de asé, tarare de asé cúkuriya gorí, tarare de asé izzot gorí de asé, añára solibálla kucíc gorí, incállah. Allah de asé, tarare de asé, aró de asé, bout beci de asé raham dibo, izzot dibo, izzot goríbolla de asé, Allah subhanahu wa taala toufik dibo tarare. Mor bazi ókkol. Aijja de asé, Rohingyar bútore de asé, aijjó foijjonto de asé, tabbe dalal munafiki. Aijja de asé, Mog, Borma. Hondilla de asé, Borma ókkol de asé, ziba niki terrorist Min Aung Hlaing de asé, ulda accíl de. NUG buli hoór, Mog buli hoór, Mog party, tarfore de asé, Borma party, iín de asé, beggún de asé. Ekói are ziyan niki de asé, genocide de asé, case soler. Aijja de asé, ekkán Allar rahámot loi aró de asé. Ekkán de asé, ziyán niki de asé, Gambiyar torfóttu ekkán de asé. Ze ekkán niki de asé, ICC court or mazé mamala diyé. Ziyánor mazé zettór mazé mamala soler. Aijja de asé, zibá niki terrorist, military de asé, zindigi bór de asé, dú hát de munafiki gorí gorí de asé. Fura duniyai loi dúka di di, dúka di di de asé. Fura duniyare de asé, Cinore de asé, héndilla de asé, Rusore, Indiyare de asé, hítare de asé, decóre lagai di de asé, aijja de asé. Hé Rohingyare de asé, tabá de borbad gorí bade de asé, aijjó foijjonto de asé, te de asé, munafiki ar de dúkar mazé de asé, inkar gorar mazé roi giyé, hasbi Allah wa ni'mal wakil, etó zalem. Allah tará de asé, duniyaittú de asé, e Borma ar de terrorist, Mog terrorist, minire de asé, nissá nabud gorí bolo. Rohingya beca beci mozlum, beca beci de asé mozlum. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, beca beci mozlum koum, inore de asé. Hondilla gorí maa boinándore zulum goijjé de, keén gorí de asé, Arkanore de asé, házar házar bosór agottú de asé, añárar baf báiyain, maa boináin de asé, keén gorí de asé, zolore saf gorí de asé, keén gorí de asé, yián de asé Arkan banaiyé de. Hé Arkanore de asé, aijja de asé, zettór mazé Arkan, hé Arkanore de asé, fura duniyaittú de asé, Mog ókkol ziyare de asé, Borma ókkolore de asé, átol loi ar hókumotore terrorist military átol loi de asé, Rohingyare nissá nabud gorí de asé, aijja de héçe bútore de asé, Rohingya ókkole sáth di de asé, aijja de asé, añárare de asé, fana nissá nabud gorí de asé, fura duniyait de asé, zaga ba zaga dorbodor gorí, bikari ar de asé, rastat de asé, bikari banai félaiye, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Honnúa hon decór mazé kúci de asé, ze decór mazé ziín goijjé, híine de asé nissá nabud ói giyé de éçe. Ke gór bainné, ke de asé bóut dhoilla, bóut dhoilla no goré né, híin de asé de hé decór mazé kiyólla. Hé decór mazé ki niki, añáráre gór baisé bere, añáráre híin goríbolla raikké né, toi ki goríbo, besara ain de asé, gór keriya loi, mer keriya loi, folana loi, fuain cóndor fonda fora loi giya loi, hon halotot, hon dukkót, hon laánor, hon dilla laánot, añárar koumor uore. Allah subhanahu wa taala ye fottí zonore hedayet di. Beggúnore ettefak ettehad ói aró de asé. Fura duniyait de asé, e Rohingyare raham korom goríbolla de asé, añára duniyaittú de asé, añára de asé, beca beci de asé, fura duniyaittú óite, Allattú óite. E guná goijjé de inor de asé, añára de asé, guná ókkol, naformani ókkol Allar loi goijjé de inor de asé. Allattú maf sai, fura duniyar koumottú de asé, añára de asé, Allar hañsé de asé. Dua gorí tarare de asé buzái, keéngorí de asé añára de asé, Arkanor zobinor mazé de asé, thain salai aré hé decót de asé, hók loi aré añára de asé, Rohingyar azadi de asé, keéngorí faiyum de. Aijja de asé terrorist, military terrorist, Moge de asé, keéngorí de asé añárare zulum gorédde aijja de asé, 1942 lotta de asé, 1942 óite, 94 óite, 2012 óite, 2016, 2017, añára de asé, keéngorí de asé, hotá terrorist, hondilla dukabaz, hondilla munafek, hondilla zalem, hodún de asé boddin Buddhist, ine de asé hode folana iye maijje de hode, rasa iye maijje de asé, ar asé de hailla binna na, hodin iye aijja 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, 80, 90 bosór de asé, añárar de asé, koum ókkol de asé, keéngorí de asé, ki torika de asé, hottór fara ókkol de asé, furat di. Mondu Busidongor mazé de asé, keéngorí de asé, musolmanor zaga zobin de asé, loi liyaré de asé, Mogor fara bái bái gór bani bani de asé, Mogore di diyaré de asé, musolmanor de asé, zaga zobin fana gorí félaiye, mannama tannama accíl na ekkán zaga. Aijja de asé, hín de asé, kiyór zoriya de asé, hoto folanar zoriya, engori de asé, basibolla sodde, zalem terrorist, tarfore de asé, Allar laanot de, Allar naformani, zene na de asé, Mog Bormare de asé, terrorist saat der, Rohingyar bútore na, Rohingya hodún nam diyaré, musolman buli Rohingya hoiyar, hítarar uore Allar laanot ók. Allah subhanahu wa taala beggúnor hedayot douk, beggúnor ettefak ettehad ói aró de asé, keéngorí de asé, mozlum maa boin ain de asé, añára óite keéngorí de asé, Arkanor zobinor mazé cántir sáte zindigi guzari faijjum de, kiyamot aibán Islam keéngorí zinda táibo de, mosjid modoros keéngorí zinda táibo de, Allar din keéngorí de asé, Arkanor bútore zinda táibo de, sahaba keram ajmain radiyallahu taala de asé, dinor fosai aró de asé, Arkanor bútore de asé, din foóñiccé de asé, hoto házar bosór agottú hé dinore de asé, Allah subhanahu wa taala zinda rakíbolla fottí zonore de asé toufik douk, beggúnor ettefak ettehad ói aró de asé. Zeén niki de asé, ódun de asé, party nam di diyaré de asé, terrorist ókkol de, Bormar de asé, dalalat de tabbe boni aró de asé, RSO, MRSO, Nobi Sinna group bade, Nasrullah group bade de asé, Islami mas cóitan ókkol de asé, tuáñra de asé, beggún de asé, ettefak ettehad ói aró de asé, keéngorí de asé, maa boin aindor basé, yián no gorí aró de asé, keéngorí de asé, zeggúa niki hók jamaat, híbare de asé, fisali de asé, aijja fori aró de asé, híbare de ducmoni goródde. Zalem ókkol. Niyom de asé, ze hono, e somajot ze hono koumottú de asé, zodi giya no tákile, uggúa de asé party banaiya zodi, 1 lak 2 lak zodi banaiya no tákile, héndilla de asé military army ókkol zodi no tákile de asé, hínore de asé, koum hínore de asé, honiki thénga foddó no gone. Aijja hétolla no, aijja de asé eddur óilam de. Te 2 lak 2.5 lak de asé, añárattú de asé, héndilla de asé, jesh banaiyaré, héndilla mujahid banaiyaré de asé, añárattú de asé, héndilla de asé, tákile zodi, toi de asé, añárare dhoraibo, bade añára de asé, uggúa de asé, koum buli duniyai mani loibo de. Ar terrorist, Mogor terrorist military mani loibo de. Hétolla buzi faijjó buli acá gorí, añár torfóttu hono hotá hoilé maf gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Shukran.